Karbi Longri Abirta long pens adap Abirta kalang rapedo ana rapens bi aprang sinil hin pen adap kimi kadom bajrek do kadom non Karbi Longri Abirta long pen adap Abirta ke than pon jibang nilijit kramsa esi non Abirta thepi lang pon sina Tripura state long ang tan pen kwang ke bi si sutum phan pang thek pon si plung et nang ji pusi Tripura sa tum pen ka che songa sai ke deng pon Lakha sirkep amrengan si konsensi ke por upon by dalong BJP kang da mai kang ni So cheng MSC konsensi ke por upon lang megang along AP at si atumpen mai kang ni pon Puluni Mondol Congress Committee amai phukimi Chandra Singh Teron tangkiman Non buthot birtang ton pen lang panisina Tripura state long ke do inglong so khai mari khai bari matum aphai muti ke bigat chi tum aphai ke ong munaga jokpan si Tripura state long ke do vek inglong so khai mari khai barim mate long le hem phu tum bega tum si kisung stong pon nanglo inglong so khai ni barli tum phan sami ang tan pen ke bang ke bigat chi sutum kachne ka chulang rem pen si aphai sami nanglit pikan lo lapon chot kalilang si ke bigat chi sutum si Tripura long rilong ke do long le hem phu tum bega tum long le anta ki thinta aparlit pikan lo non mang ki dak Tripura tum along kedu matre englong so khai tum machi kidu chi phan kisung du koklo non bangla dak so Tripura state along arong ri bang ki long le hempu mate abang so Tripura state along ri hempu atum bang ki bengli tum khai halo pusi bengli tum smi paklang dak lo Kitsi ki biga sutum arideng pen kisung stong ponang ajok pen si Tripura state along masi hemprex semi chang tunang koklo lapen ki ang tan pen kibang ki biga chi tuman pang thek pon si to edang ji pu pen semi Tripura sa tum pen semi ki songa sai deng konlo kedam tang prin pha ingkora ke thomani kedam tang prin pha ingkora ke thomani Tripura sa tum pen semi ani sia pharman kang kir ki phat pon si aring tang kring pen ki songa sai deng konlo Labang so kasi song hut pen sami Agartala Karimgani Express apat sa bikhangun pen si aring tang ring pen kasi song siding ponlo Bring Mondol Committee atum ben spatir pipon si kedam teng prin pa ingkora trok siani Nizang Karbi Anglong Lakha Cerkep Ambring MSC konsensi ki parapon baida pat thu khlamlong BJP kang dang mai kang nipon Labang so BJP kang dang mai long APLC lapen congressman bang pharu thom su sia ratum APLC lapen congressman chiusi BJP long chipok dun labang so BJP kang dang mai long adhiaman pen CM Dr. Tram Ronghang MP Amor Singh Tisu MLA Rup Singh Tiront MLA Dor Singh Ronghang EM Mol Singh Timung EM Sangpirina Terangpi laban ke BJP long klembang phubang phitum ta chitong dun amreng MC konsensi angkang along towar lapan kiri sui jangan tum ason patu pant lap open stage pen cenglok exam ason kecing thura size temi ison pen ason klempon pubusi CM Dr. Tram Ronghang pen raramai pilong lam jaipon amreng MC konsensi along pen ki non pen thong chok sian BJP gang dang mai sebe ini pon erlo la so long pen seme congress lapen APLC pen bang pharu thom so se tum BJP long chpok tum bisi CM Dr. Tram Ronghang pen ning jepon ini pen long proxy lo ke join tang program our amreng MSC konsensi pen lapen ke pini baida long popilang so polling station long pangrum pet pen bang pharoga thom so se abang thubang phietum dak pini APSLC ke ongdunga phai ke APSLC lo lapen congress pen COC pini BJP party along mate tim kar biang long long na chep okdono la so ke deng kar chu la so amai chonat lapen ke ile tuma MP chu ke dam tang damen dak popilang so ke dak ongdunga vote pen sipe hai lo la so ke opposition ke dak na hai tunde la si MP ning ke me pen pini dak arat tum pen ane sanchora pruji pubansi ke bang lang li MP ta me ka preka saing deng CB kok pen si isia polling station long wang si alang li si rat pen dak an chora peji pu okan chora peji pu si pini la so sayang deng long pacha ton si dak pini APSLC congress pen ci open BJP party long ta ke deng karchu amai ki bipon
lasi MP dame niltum bahini dame cecak loda lapen ladak baida an misena tuar gi piponje pan niltum bori bonpo. All parties leader conference mati thi hekpen APZC tum ki claim kedam rara pan ka chong thui lapon chot kalilang si Central Committee mare 3P tum angbong semiket tonti thekpon long si ning take up dera jokpen si APZC ben chosi BJP long chipok dun lobusi APZC ben chosi BJP long chipok dun ra tum pen phrenge thingdu ning jepon pia song long ka chepo ma boten limo hesatame raralang setame ni ning jelo labangso alam thebange moheta sona khaglo kedam tang penang anani dolo IPCLC ke dudun lapen penang analam ni Central Committee alam setame arjulong lo halada kadik dak sai lam ni penang anchini dun asini li pulo jai ka thar penjong si chepa melo pulote angtong tiga thar atuma bangke ni oipo lapen ke angtong tiga thar tum penjong si chepa melo pulote jai ka thar atum bangke ning oipo lapuson si kacekak angringa bangke thetan bo lapen aku kace udun bom atumta do nang lima thanon kosan mingala rajan timung setame IPCLC che open akapre ka song se halata amahang apa the koi pas pa nang kok ma polote IPCLC atum ka ke dam ke do ke dam ke claim ke dam ka che ton te posi hala setame che olo ठीक ला सोना थाक्स तामे सा ठीक ला सोना थाक लो मिलिता IPCLC atum Central Committee pendang lok LA Committee pendang lok nilitum CC Committee pen an CC Committee tum an setame kache tonte ke do posi nilitum la hai hoi ning ke oi posi nitum pini BJP party along bangke nitum nang chepo okdon lo athema nilitum ma thalo lai sono e sona bangke ke penang an nilita ra da phanchiin solo pipot ma pulote kedam tang MEC election aprang penang an ke nilitum cepadug lo lapen ke haidim ta ulo sita mela bang so ake hai pen nilitum hangnata aleave remdet lo ako remdet pen pilo nitum rafana chubai thu bangke o re-election do wekpo mo cheklo mo tari mate mo cheklo lapo ansinitum phan aning kanang padam lo ning pinilitum kadu ko we pangrum pet pen ka chepa okdon ke nitum abisidat kali exact lo nilitum ki piat teng pen don pharoge thom lana bangke nilitum chepa okdon lo niltum da kaching thuravar sai phan kachuning ridun pote laga number 1 ke niltum towar lo laga towar ke lang nitum sa me pini ke bang theklong lo laga towar bang ke nang wek popusi chuning ridun lo lapeng alang nitum sa me nang piwek popusi lam sak nang chipikang lo lapen towar pendang lok da kubi pc ka we ma laga nang nitum manda chini da open state pendang lok lapen field development ben ke dang lok da ke totally si puram namte kaching thura mu puke ave pin la lasi labang so ko PPC kaching thur mo kenang jima labang ke nang pipo lapen nang vek po sini tum chuning MLA kilik nete bogboma jokpan si APZ party tum smi rong rublong smi my meeting smi pe pon bomlo la puson thatak si nizang karbinglong la khapli so cheng MSC consensi ke parlopon lang mek ang along smi APZ si tum pent my inipon la so malong vot halang su LAC APZ si amai pu bikrom hanse APZC 3P pent Rajesh Tisu sang Piriska Milikpi so cheng APZC amai pu bida sing teron konchun bang Chesterfield Crow tum chitong dun non kachari bom BJP sarkar atum rar phan ka chong thui chot lapen ki claim diram chok chi pu jong ponsi labang so malang stong dun alhi tum pen chunu ri pon Karbi Longri constituency sirkep ni tum APCLC hoi pen constituency sirkep stamina song si constituency exchange mate tor program tum deng kon like upcoming 2026 Assam Legislative Assembly election upcoming MLA election hase tum lage kachi se kache dang lapen nasona thaksi who is Karbi Longri Abirta non constituency wise program non deng kon bom lapen ke mass joining program tam non deng kon bom ma kun nasi West Karbi Longri bangke continuously sinola constituency exchange program si tanglo protang tang ke village committee tour arong ke dam la kadu public along ni tum ke dam la APCLC apang tangi phan apang kala non election si pahi phang tum la hai kam chen kon bom nasi non pini ladak media hoi ken ni Karbi Longri ra phana pachini kang tung bang la hello BJP atum non ningkan cap pleng rang lo non latum ladak kachari tang state along punon apang gadak council long pusita lasi latum ladak power bang be prang Karbi Longri power bang be prang ke latum ningje ke we have a small state agenda
hemprek so ke selam je phana agenda do itum long pulo mare di apena ke article 244A India constitution se ke tok do gente asila ke na implement pipo pusi aprang deputy prime minister el ke advani pan chenglok hala Rajnath Singh mata dokmkalo manglo nije lo la pena sodung Narendra Modi prime minister ke haita banglo Amit Shah ke haita banglo India president anta kadak bangalo punotang te BJP atum nikan cap kachari ke autonomous state 1 etang punotang te hala so rada phan ke chakateng punotang te lasin non nikan cap chonghi dog lo sita autonomous state mata article 244A bangke non anta pachun de thedalo apor si pini Karbi Longri phani le pachini kang tunga bangke la hello non la upcoming 2026 MLA election ahut non election of han chikloyon pli ba chikloyon pho to la anlo la chikloyon pli chikloyon phong bong jong si Karbi Longri phan central government atum India prime minister ponon ba home minister pen home ministry pen jong si Karbi Longri phan article 244A nang ke implement pilo polo tang pe Karbi Longri lo ke do Karbi Longri lo ke do arab doan dat BJP pukalilo kat do ke arab tum stame BJP phane bot pilamo le pui bangala hale seta la chikloyon pliang bong jong si la chikloyon thom chikloyon pliang bo yong si autonomous state mate article 244A Karbi Longri phan pa implement pi tek thedak wan tek thedak polo tang te non ke do bom BJP phan ka support bom Karbi Longri tum sta inuta e pakta BJP phan vote piri nile pui gala halo Karbi Longri semi Congress atum semi aban pena kimi arpu gusilar pona son thak thaksi Phuluni Mondol Congress Committee PMCC along semi akimi amaipu Chandra Singh Teron ta phansi arpu pek pon tanglo akimi arpu ke deng pon Chandra Singh Teron pen semi phrengke thinu kaning je pon ki non ki bang ji ani an bang ki Phuluni consensi arara tum phansi un an bang ki sai semi claim pon semi chirap chi todun pu lapen un an bang ki RDP pon pu pusi lamchak chi pi pon lo lapen dang lok pen ki Congress asong along ki duan akimi aban chi pu be pin pen ning si vet pen ki claim ke dam rap pe je phan semi mai pu Chandra Singh Teron pen pachni pon thu Phuluni pen sar honing ti Karbi Longri Abirta Presiden of Puske permanent kali hadi kasi kehangan bang dulu kasi nilita hangan lo bani bang kondu kasi Presiden of Puske permanent kali pot alang litum nili tipu angting jila non apa na komiti donda la balang litum kaprek matha thete naji Presiden of Puske permanent kali lake majok ka ini sore ni cikti kanke lake nami tumo sudu kasi lam je nili an pandingo ile lam karo tangte not atapa birta an makilan sikang ton poneglo lasin earning sam birta le puthot chitong pon chilona cardom